She buin je hélan na haun St Kilda, un míle hard a ficit far chaidh na hélan an siar. She hirste a ha an príomhhéalainn, agus bheith duine a fuircin sin gus nuaicíad díoc décéirícit. Nuair a dhéanaic na hiorsteach a bhí a thug gan tír mhór scaisgan rá bétha a feas rógearibh. Sé MOD agus uras náisiúnta na hallapa a bhain a ha an fuirceann an hirste an dú. Bí ché an úine agah a léomh mo dhéana an eachtarí agus na béhannan ag na hiorsteach, tá go maith intinach. Ach an video seo mo dhéana tachirtas a hacar ar an seach díoc seach irícit ar fér dé na Stac an mara tíimico ar hirste. Sé Stac an Armin air. Sé Stac an Armin Stac mara is áirste ann san hélan bhreatain ag 100 nuacht sa 6 meters, agus apparáte a haidh. Éirí creaigh an dúrach amach fan bhuair, gunát is abhailte ann a thuirst bata ar tír. Ach a dhéanann seo, gach bliana a bhíodh na hiorsteach a imreaigh amach chun an Staca. Léimigh chuit na fíormhan bata ar na creaigin, agus thíleadh an bata ar ais go Hiorta. Is uainn go a dhéicinn cóil cúnarsteach a bheith an ine tíreacha bhóséalamh seo. Mar sin dé mo dhéana na fíor ar an Staca. Well, chuirigh iad seacit an laighan acha, a sreip na creaigin, a clacadh na rópanan fáilta ag cheacha, a sealgach jóin mhara agus na huaíon acha. Chatal iad an bóthan beg, mar cheola gans na déilmhan seo. Sé obair crua a bhain, ach bí a ché ar son an dúis, de bíag, ítean, úil agus uainn a dúta iad a chlácaigh ar son a bhí beo agus máil a féigh. As dé mo cóla díag, thíleadh an bata agus gabh na fíor ar ais go hirste. Well sé sin a becóir sin a hacar. Ar cóic lá díag an lunastó, seach díag ciad seach irícit. Chaidh 3 4 agus 8 bailach a léco ar Stac an Armin, agus híal an bata go hirste, mar is aibhist. Gumi orstanach, hacar grad éirí gan galar brec ar hirste. Rochaun dé chláin, bheit dúrach duine agus 8 dí chlán ann a dheacail beo. Chabhór 100 duine a gúr bás an dúrach dé chláin. Chará fís seo ag na fíor ar Stac an Armin. Chad ó híal an bata as dé cóla díag, mar an rá dúil acha. Chará duine go leor a dheacail beo ar hirste, a híon agus samhla gaibh. Buair na gaibh an daci acha a dhéicinn. Bheith iad a 4 míle bhuathaige. Las iad tintin a thór an ara óra, a chatánic duine san biast. Chum iad a féibh, a gíce jó an mhara agus uainn, a gá an uiscéir a bhí go leor an trona gurigh. Mi dhéir chaw, 3 latha díag gan kitchen, 8 díag seach irícit, hánig an cíisiúr ad an bhéigin a coiad ar son a bháil. Fóthaí ché na tintin a losca gur Stac an Armin, agus dhéicúr dionsa é mún a duine an sás ann hast. Chuirí bata amach, agus bhean na duine ar sabhailte. Nua mísan as dí a fálamh. Híal na duine go hirste, a lorg a cuit sa smótha dé an bailile acha marmh. Chará an tuachtar an son a bhí a cáil cosnach, a gúta a bhí a díanú bhain an stóras in ag hirste. Gerrit seas dé, chaidh hirste líon le túlach in a bharach as an éilean scíanach agus na héirich. Mar sin, morálta an Sgeul. 52 a bhí ar éilean, far éilean, far éilean, far éilean, a hasin far éilean éile, agus lorg é an cíisiúr thuast.